Hrơi Khua tal 10, drơi drah mơyang, pơđŏk hrơi dua. Yôhan črăn 5, mă mơ̆ng klŭm 13 truh pơ 16. Samơ̆ pô suaih laih ƀu thâo krăn hlơi ôh, yua kơ Yêsu Khua mŭt sor laih amăng khul mơnuih lu ƀơi anŭn. Laih anŭn Yêsu bưp pô anŭn amăng sang hơduah hăng laĭ kơ ñu: Anai ih suaih laih, anăm ngă soh dơ̆ng tah, huĭ kơ tơlơi sat hloh truh kơ ih dơ̆ng. Pô anŭn nao laĭ kơ ƀing Yuđêô: Yêsu yơh pô suaih laih ñu. Yua anŭn ƀing Yuđêô sem ngă tơnap kơ Yêsu, yua kơ ñu ngă dŭm tơlơi anŭn lơ̆m hrơi Sabat. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Kâo sĭt yơh, kah lĕ Yôhan ñu čih mơit ƀăng trŭm hră anai, ơ adơi amai, adơi ayŏng kiăng khăp, hmư̆ ƀăng trŭm hră anai ñu mơtam mơtam kơ ta hmâo tơlơi yôm, ñu kiăng kơ ta thâo krăn Yêsu pơsuaih djŏp mơta rai kơhnâo. Sĭt Yêsu hrơi anŭn ƀăng ñu pơsuaih kơ pô ruă. Samơ̆ Yêsu Khua kah lĕ mŭt ƀăng sang mơnuih khul lu lin, dŏ ƀơi anŭn. Kah lĕ Yêsu nao pơ bưp ñu ƀăng sang hơduah. Samơ̆ ñu laĭ kơ pô ƀai yă anŭn, ñu anai, ñu pơsuaih laih kơ pô anŭn. Samơ̆ ñu Yêsu Khua laĭ laih kơ ñu: Ih anăm ngă soh dơ̆ng tah. Ih huĭ kơ tơlơi soh prŏng hloh kơ anŭn dơ̆ng. Samơ̆ ñu kah lĕ ƀuh laih Yêsu pơsuaih kơ ñu. Samơ̆ ñu ƀuh yai tơ ôh, Yuđêô ñu laĭ kơ Yêsu pơsuaih kơ ñu. Samơ̆ ƀing yai tơ ôh ƀuh laih ngă tơnap kơ Yêsu Khua, laĭ kơ kơplah wah Sabat pơsuaih kơ Yêsu Khua, ñu ngă tơnap kơ Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua ñu kiăng khăp kơ ană mơnuih ta, ñu pơsuaih djŏp mơta rai kơhnâo yơh. Samơ̆ anai ta lĕ, anŭn ta lĕ tui gưt kơ Yêsu Khua brơi ñu djŏp mơta rai kơhnâo, ñu pơsuaih kơ ƀing ta. Ñu yơh dŭm tơlơi soh sat ta, ñu pơtlaih abih tơlơi ruă kă ta, samơ̆ ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Ama, bơni kơ ƀing ta.